АллахӀан бу хастам. Хьайна АллахӀа делла ниӀматаш дагардан ницкъ кхочур барий хьан, ницкъ кхочур бацара хьан. АллахӀан ниӀматаш шу дагардан доьлча, дагардалур дацара шуьга. ТӀаккха хӀунда ду вай даиман нехан ниӀматашха хьегаш, вайна царна санна ца делла аьлла хеташ, ткъа вайна Дала делла ниӀматаш вай доцучарна лаьмнаш санна дукха хӀунда хета? ХӀунда хоьтуьйту вайна шайтӀано АллахӀа луш долу ниӀматаш вай бӀаьргаш чохь кӀеззиг, ткъа нехан ниӀматаш алсам ду аьлла? Нехан ниӀматаш Ӏадда а дитина, хьайна АллахӀа деллачу ниӀматашна ахь баркалла олуш хастам барал хаза хӀун хир ду? Шеца хьуна хӀинца со гуш волу и хьан бӀаьрг хӀокху дуьненан дешех бухкур барий ахь? Бацара хьан, валлахӀи. ХӀара ислам дин хьайн даг чохь долу. Ла илахӀа иллаллахӀ, хӀара сийлахь дин, нийса кхетам, цуьнца дуста хӀумма дуй кху дуьнен тӀехь? Дац, валлахӀи. Хьуна хьалха ловш кхуьуш волу хьан доьзалхо дин дӀадаьлча уггаре мехала хӀума дац хьуна? Дера ду, и ду-кх и ниӀмат. Хьайн ницкъ ма-кхоччу хьажа уьш дагардан, амма кхочур бац хьан уьш дагардан ницкъ, хӀунда аьлча дийнахь-буьйсанна цуьнан ниӀматашна юккъехь вехаш ву хьо, царна хастам бан хан ца карош. Бе тӀаккха АллахӀан хастам, даггара цунна баркалла олуш. Синтеме хила, АллахӀа чӀагӀо йина хьуна баркалла олург соввоккхур ву ша аьлла. Аша баркалла алахь, ша совдохур ма ду шун ниӀматаш, боху Дала. Я АллахӀ, хьуна бу-кх берриге хастам.